nang tewchibe, tewneibe, nang dage tewngamduibe, daikau kau la lau. Zai chipau ramme ze tei lu ze, miramme zu tei ketua chu ra hangge, nang daigum riâ ze tâtew di lau. Hera heguang kedei tâtew ra hanggene, hangkat runne tew ra di zu di lei. Chine Hera ne anui du bau kat tew ze, sui kat tew ze, kang kat tew ze, tâtew herua ra, Hera heguang kedei, Hera guang gua herua ra hangge, anui du Hera ne ’ndam mai lei, kelang gai lei. Chigum ze, namai â ne, anui serving God together, Hera guang gua ka'nsambe, gua kaheruabe kacheube lam ge anui keduine heki ’nsam ra de lei. Anui ne kat-kat chu ka'nggiabe teilia ra dizai ne, kat-kat gua tewbe gene, kat-kat lun tewbe gene, kat-kat hang yi rabe tewbe gene, anui Hera kat-kat chu ka'nggiabe ze teilia gai lei. Chigum ze, Hera guang gua rabe ze, heguang kedei guang gua rabe kacheube ze, hangkat runne tew ra hungsang di dege anui haimena tew ra hang ze Hera ne anui zu ’ndam mai de lei. Kedeiperei ’ndam maibe gene chu ze, Herakiangna beipat kaibe riâ changbe piwangbe luage, Hera ne ’ndaikau ge pa ngeu lu ze sampui chang ze sa bam luage ze, unity, kat tewbe, cooperation, kat-kat tu kecheu helum ze kat-kat chu ngua kat tewbe, zai shared responsibility, anui put ze pung nga ze bambe, chize kedeiperei ’ndam maibe gene chu ze Herakiangna beipat kaibe riâ changbe ge Hera ne pe nam ramme anui dage ketei gai ze chize ’ntikeu ze bam de lei. Chine Hera guâ ka'ngguabe, zai bau kat tew ze, haimena kang kat tew ze, ’nggua kaheruabe luage, tâtew kaheruabe luage, anui meran du chi lei, zai tâ zeu du pat seu lei, zai kat-kat tu ’nggum maibe du lamui lei, zai anui tâ lui du ngaupat kelu ze, tâ peluibe ngaupat lei. Chine Ecclesiastes pau rapeu 4 gu 9 gene anui du rang ai ze, kena ne kat suane yi lei, kelama kena ne tewbe gu tâ ziegene di daseu seu lei. Heuna i ne namai nang chu neu nei ba, nang kedeiperei ge ’ndaikau hang ziene bam lau. Zai kedeiperei ge Hera ne nang chu ’ngkau tâtew ra hangge lang ai lau kacheube ze i neu mei de lei. Aipau sam ze anui kak ra dizai ne, to love God and love each other. Hera du hung ra ’nggiachi ra zai miramme du lei ze, kat-kat chu lei ze hungchi ’nggiachi bam ra hangge lang ai de lei. Heuna ka'nggiabe kehungbe kacheube ze ’ndaikau lau ne ka'nggiabe kehungbe zane mi tâtew gene tewpat kau lei. Amui gene ’nggia lei, ’nggia lei bei lei su du chize ngaupat kau mak lei. Mi tâtew tew mak tâne ka'nggiabe luchi mak lei. Zai love is a choice. Nang ne ’nggia ramme ’nggia mak ramme nang sui lei, i ne ’nggia ra ’nggia mak rabe a sui lei. I ne ’nggia gu lei ze ning di na ’nggia gu lei, ’nggia mak ra de lei ze a lungge sap kai lu ze na, i ’nggia mak ze du bam du bui lei. Jisu ne anui du pa ’nda tew ze ketei de lei, ka'nggiabe ze â ne kat-kat guâ ’nggua ra lei kacheube ze, anui du pa ’nda tew ze teilia de lei. Jisu gu pa ’nda tewbe ze John peruak 13 gu pedum 1, 2 gene 5 kechangbe ge anui pie ze ne ngau lei. Chige Jisu ne pe dage towel ’ntew lu ze, pa kenieme duikang pî, hegeng tuikuak ge kai lu ze, penui pî hui ze, pe dage towel ’ntew lube zene hui ’nchi ze, chui ’nchi ze, pa kenieme pî pa hui de lei. Chize Jisu ne anui dage ka'nggiabe gu tâtew rabe zane, kat-kat kangkeu ze, kaudungkeu ze, cheikeu ze, kechei luitew ze, kat-kat guâ ’nggua ra lei kacheube ze, namai Jisu ne chige anui hangge tewlia gai de lei. Zai pa ne rang ai ze, I nangnui du keteitewbe peu ne, nangnui pî hui aibe gum ze, nangnui lei ze kat-kat pî hui ze teleu ra lei. Chize I ne nangnui hangge pa ’nda tewlia de lei nui, I tewliabe ’nda ze tew bam lau ze, John 13 gu 14, 15 ge, chige rang keting gai lei. Jisu ne namai anui du luneibe zane, pa kenieme duikang pî pa ne huibe gum ze, kat-kat pî hui ze ’nggua ra hangge lunei lei. Kat-kat pî huibe kacheube ze ’ndaikau rang lau bei ze, anui kat-kat guâ ka'ngguabe, kat-kat hang yi ra teleube, kat-kat tu ’nggia ai chibe, tenang aibe, tinggeu aibe, kat-kat zu rehei ai chibe, chipau ze tew ra hangge anui du Jisu ne rangdiak kai de lei. Chau gume, I ’nggia lei, hung lei, aseu dizai ne, pa ka'nggiabe kehungbe ze pe tâtew gene liapat ku lei. The proof is in the serving. Hera du hung lei, hung lei lu ze Hera tâtew mak, peipat mak, Hera ki du wang mak, Hera tâ heleu du tew nei mak, bam di na chi Hera du hungbe lui a mak ke lei. Sam runne sa bam gu de lei, kesang mak ke lei, seube ze anui chi de lei. Chigum ze, kat-kat tu ka'nggiabe kehungbe ge du, kat-kat tu ka'nggiabe kehungbe ziegene kat-kat guang, kat-kat hang yi rabe teleu ze, tingkeu ze lungbe ze, chize Herakiangna sapchu rabe, Hera ne anui du ’ndamaibe kau lei. Chine, Nang ndaigum tak tew ze, nang sikiname guang gua mei, nang sikiname hang i ra tinggeu mei, ndaigum tak tew ze nang herakiangna ge wang lu ze Khrista guang gua mei kacheube ze, anui runne michu ning ai ke lei, kethai pie ke lei. Hera ne anui du kat kat ba heguak lu ze, tâtew herua ra, pe tâtew ra hangge anui du lang ai lei. Genesis perua 1 gu pedum 26 ge, Hera ne ziemmename du ’ndam ra mai ge, Let us make man. Anui, acheu lei chige Hera pe kar ne, I will make man, I ziemmena du teleu de lei seu mak lei. Anui ziemmena du teleu zu ke lei. Chige pa ne, Hera pe kar ne mak ze, tâtew herua la de lei, pe peu pe na ruikanchibe tâtew herua la de lei ze, pe runne tew mak lei seube ze, lia gai de lei. Mark 6 gu pedum 7 ge rang dai zene, Jisu ne pa kenieme dui du, tâtew ra hang langpat pe luge, hangna, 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 hangna langpat kai lei. Chi hangkat runne tâtewbe ge perenggabe, tewdulakbe, tewhungbe, bambe chi kadibe ziegene, hangna, hangna, hangna ze langpat kai de lei. Keraibe Korinth perua 12 gu pedum 14 ge hang dai zene, anui pum aize pe kei, mi mik, mi mui, mi ba, mi pi, pelane lamui lei. Pau leine ze pum kat kat bam kau kam lei seube ze pa ’nda mi dage te lei. Hera ne anui du teleu gaibe zane, team kat, bau kat tew lu ze mâ tâtew ra. Meka runne ne solo ministry, meka runne ne tâtew ra hang mak ze, bau kat tew ze heba heguang lu ze kat kat tu pau ketu ze tâtew ra hangge anui du ’ndam mai lei, lang aibe kau lei chine, Hera guâ kangguabe zane bau kat tew ze, kang kat tew ze kanggua kau lei seube ze rang lei. Chine herakiangna gu stage aize, hangsame ne sa, hangsame sapchu mak seu ra kau mak lei kane, haimena sapchu ze Hera gu saki du tew ra kau. Zai haimena chige tâtew rabe pe gu, pe gu, pe gu, panchui, panchui la kam lei. Chine chigumbe tâ ze anui herua lu ze tew ra lei. Hera ne lei ze pe pî bang gene anui, anui, anui chu di kau lei. I, I, I acheu mak lei. Chigum ze namai anui Hera tâtewbe lei ze I, I acheu mak ze, anui, anui, anui ze bau kat ze kat kat chu heguak chi ze tâtew rabe ze Hera lungning lei kacheube ze I rang ai lei. Bible gene pa ’nda kesak anui pie ra hang, Moses nai Aaron penai kang kat tew ze tâtewbebe ziegene herua ai dege penai ranchi di kau. Exodus 4 gu 14 gene 16 ge chi rang lei. Moses du ze tâtew ra hangge kûpat kai de lei. Chige Aaron ze pe dage pe mui kategapbe samsa chibe lei. Moses ga pe mui chi mak ke lei, peleiria ke lau de lei. Kane Moses ne pe tâtew, Aaron ne pechu ngai ze samsa nga ze, penai hangna herua lu ze Israelme du ’nripat lu de lei. Chize Tingwang ne tâtew ra hangge lang aibe gu deu lei. Penai herua rabe ge la lei seube ze chî lu ziegene Tingwang ne tei lu tei herua kau lei. Hangkatne ngua zu, zu ze tâtew da, hangkatne ngai da. I ne pastor tew da, zai a kangge, a gu executiveme, deaconme dui kangne, achu nga ze tâtew de lei. A karune i mâ du tewchi lak lei, tew ngam lak lei, tewpat lak lei. Chine nang zai i, anai, Hera, anui, herua lu ze, mâ ki tew rabe ze, Hera lungning lei kacheube ze, I rang ai lei. Zai Nehemia nai Israelme dui kang du pie dege, penui lei ze suikat de lei. Nehemia 4 gu 6 ge pie zene, penui tewnei di de lei, ze lei. Penui tewnei di de lei, penui dage tewneibe lungsui bam di de lei. Sedege haimena pat lu ze pa ne, pa ne tewchibe sui, pe gu, pe gu ngambe sui ge tew di de lei, aize competition mak lei, kahelitbe mak lei, kane aize cooperation lei. Kat kat tu nga chibe, kat kat tu puan du chibe, chi de lei. Chine, Hera tâtewbe kacheu bane, haimena mi gu, mi gu, mi ne, mi ne tewchibe ze, puawang herua lu ze tâtew ku lei. Everyone's contributions is needed. Haimena gu kaiheruaibe ze kanang lei kacheube ze aigene anui du ranglia gai lei. Zai Jisu nai pa kenieme hang 12me dui kang, penui lei ze team ministry lei. Jisu karunne tew mak lei, Hera na changbe perunne tewlia mak lei. Jisu ne pa kenieme dui du training tew gai da, penui ranchi hang pei gai da, zai pa ne pa kenieme dui kang du lei ze hangna, hangna, hangna ze langpat kai leibe anui chi de lei. Haimena pa ne, pa ne kaningbe cham, i kaningbe cham, nang kaningbe cham, i tewchibe cham, nang tewchibe cham. Acheube gum ze, i kansunbe du cham, nang kansunbe chui du cham lei. Cham cham ramme. Kane, tâtewbe zane, mission akat ge haimena tew la lu lei. Chize lei, Hera lungning ze, Hera ne luneibe ze. Chine, unity, suikat tewbe kacheube ze, haimena nzuat siakbe du suikat tewbe seu ku mak lei, suikat tewbe kacheube bane, mi ne tew rabe deu ze, haimena tew kam. Nang ne, nang pum chi ne tewduibe, tew aibe ta ze du, tâ bam ka hang, herakiangna hang. Zai nang sa chibe ne saibe ze du herakiangna hang. Nang heura peipat kaibe ne peibe ze du herakiangna hang. Acheu ze. Mi ne, mi ne ngambe chui cham kam. bam leu su, tei herua wang dege chau hang tew lube ze Hera hang tew aibe kam bam lei. Chipau de lei ministry ze. Zai suikat tewbe seu ze chipau du rang lei. Keraibe keneme dui kang ne, penui suikat ze penui kelum herua lei, tâtewbe 2 gu 42 gene 47 ge, zai tâtewbe 6 gu 1 gene 7 ge du anui ngau lei. Apostleme dui kang ne penui rasam pau de lei. Zai deaconme dui kang ne penui ngguai ha de lei. Acheu ze herakiangna ze chîngchu de lei. Chîngchu de lei, penui ranchi chu de lei. Penui ne tew ra, pedeu, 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 panchui, panchui ze, kechei, chei, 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 ne le su du haimena tew kam mai dege, herakiangna ze chîng kenei chîngchu di de lei. Chigum ze chîngchu ra hangge, namai Hera ne anui du lang ai kau lei. Chiziegene anui lungge sap kaibe herakiangna ge bambe ze, serving God together. Hera guâ nggua nsam ze nggua ra lei. Aize anui Zeme Church Delhi gu theme lei, motto lei. Zai pau rune mak ze haimena du apau sambam gene I kacheu ai neibe de lei. Zai anui dage kamnambe lei wang gu lei, tewdalakbe lei wang gu lei. Kane chize du anui dui ra hangge kanang lei. Philippi 2 gu 3 gene rangbe luigum ze anui dage keditewbe bam gu lei. Kane mâ tewbe leine ze nang katekumbe lungsui, zai miramme zu hezu i ai ra, miramme zu tewmi lei za, heu ra hang ziegene, hela paî, hela zu hang ne tew su lau, kane kachei lui lungpung ze, miram hang ning tinggeu chi ze, nang hang sune miram hang tinggeu rai ze, nang tâtew lau, cheu ze. Philippi 2 gu 3 ge rang lei. Chi keditewbe me dage kaheliabe ze lutua rau lei ze, ndam tak tew laube ze, kachei lui lungpungbe ne lutua ra chang lei. Anui dage chi kachei lui lungpungbe ze ndagum tak tew lu lau de na, leader changme, ngkeune ze I, pastor. I ze kebang hangkat lungsui pung ze I cheikeu ra lei. Nggua ra lei. Keikeu ngam ra lei. Tew ngam ra lei. I keikeu ngam lak tina, I nggua ngam lak tina, tew ngam lak tina, a dage keditewbe ne dui di de lei kacheube ze I chi lei. Chigum ze apau gu problem, keditewbe kaheliabe gu lungsui problem ze, sautu gu lei ze na, tew nggau lei ze na, I ne cheikeu ra chang lei. Nang du cheikeu ra chang lei. Kachei lui lungpung mak tina, ai keditewbe nai katekumbe lungsui ne lutua chi lak lei. Chine Luke Gospel ge, anui hangge, Jisu ne pa kenieme pi huibe luage, pa rang de lei. Hui le sui dege pa kenieme dui kang ne Luke 22 gu 26 ge rang de lei. Anui ruage tinggîm ram wang mai ne chau ne dilang ra lau ze pa kenieme dui kang tuyau ba ti de lei. Nang neu mei, I neu mei, I neu mei, chau neu lau. Cheu ze tuyau ba ti de lei. Kane Jisu ne penui ruage rangchi chak kai de lei. Ka'nggiabe gene nang pe guâ nggua ra lei, kekia guâ nggua ra lei, zai nang chu ndaikau chui kai meibe, nang chu station tewbe chui, nang chu lang aibe ta, nang tewbe ta ze position gene mak lei. Kane nang kachei lui lungpung ze, ka'nggiabe lungsui ne phuiting lu ze nang tâtewbe gene chang ra lei. Cheikeu lu ze, Hera dage peigut kai lu ze, ka'nggiabe ne phui ze Hera tâtew rabe ze, Hera ne anui du lu nei lei. Kane anui lungsui ge, pehî kieme, anui ziemmena ramme ngau ai ze, tewmi de lei. Ziemmena ne ngau lu ze, ziemmena du impress tew ra, ziemmena du hela paî ge tew helum ai ra. Pei a, azang du pei a, I tâtewbe pei a, pelung wangchang ra, pelun tew ra, Hera lun tew mak ge. Chigumbe ramme ze anui dage, milung ga cheikeu ma, Hera suage cheikeu ma, ka'nggiabe phuipat ma, kane ziemmena ne, kedime ramme ne, makzai a gu herakiangna ge rangkâng teime ramme ne pei I tâtewbe achu ngau mi ra. Heube lungsui pung lu tâtewbe ramme ze, anui dage, ziemmena ram dage pat ti ti de lei. Chipau lungsui pungbe ziegene, kenieme dui kang lei ze, tinggîm ram wang mai ne chau ne dilangbe chang gu lau. I ndaibe position ge bam gu lau seu ze penui dage ne tat de lei. Hera tâtewbe kaseube zane, kekia guâ ka'ngguabe zai, heba heguak ze tâtewbe kaseube zane, kachei lui lungpungbe gene, number one, timchu ra lei, keditewbe ga zene, wang gu lei. Chine Hera ne tâ, anui hangge hetua pei rabe zane, kedi kechei sa mak ze, lungsangbe nai kapelingbe gene, tew aibe gu hetua ze anui hangge pei ra lei. Hera ne, anui gu ministry ndailang di kau mei, nang gu herakiangna ge member ndai zeu kie kau meibe sei mak ku lei. Kane, nang lung kesang ne na gum riage nang tâtew mei kaseube sei lu, na hangge hetua pei gu lei. Nang gu ministry ge mina lak lak bam mi leu stu. Zane hangkat lang aliame nang gu herakiangna ge ziemmena kecham lu ne bam mi leu stu. Lungsang ne tew ai dibe ge, Hera gu hetua lamui de lei. Zai chipau ze de lei Hera ne lu neibe ze. Philippi 2 gu 4 gene, Don't think about your own affairs, but be interested in others too and what they are doing. Miramme tâtewbe nai, miramme hang ge rabe ge nang lung kai lau. nang hang runne, nang lam hang runne, ning bam se lau, seu ze rang lei. Chine, anui ziemmena du hung lei dizai ne, anui dage, anui hang kaningbe ta ze, penui hang ning tinggeube bam lei. I ’ndakau tew dau bui lau, i ’ndakau ngai dau bui lau, what can I do for you, what can I serve, kacheube ze, mi dage, kaneube bam ze tewtat ti lei. Anui â ne, mi karunne hang ning kangkiebe ziegene, mi karunne hang ningbe ziegene, anui ning ning ze, Hera tâtew tew ze, tew maube du pelane bam de lei. Zai, anui dage, tei kakedabe, lamui ri lei. Chize, anui du kû gaibe, ta ze, Hera sam ne Galatia peruak 6 gu pedum 4 gene se rang lei. Pay careful attention to your own work. Nang tâ nang deu ge ’nting tei ze pie mi zun lu ze tew lau. For then you will get the full satisfaction of a job well done. Nang tâtew mi zun lube gu, nang lung wangchangbe, nang lung kangkeube ze, nang acheu dezaine ngau gu lei. And you won't need to compare yourself with anyone else. Acheu dizai ne, nang runne mi du du nang tei keda ze pie keda bam ra hangge, nang mak gu lei, ze lei. Aine rangbe zane, miramme ne michu tei keda ze, zang a tewchi lei, tewchi mak lei ze, i tewbe wangchang lei, wangchang mak lei ze, ki ze, keda ze bambe ze, ’ngkau gene pat lau na, michu lang gaibe tâtew mi makbe gene pat lei. Chine nang chu lang gaibe gu, nang deu, tew rabe ze, nang lai kai ze, nang lung kai ze, nang teling ze, tâtew gu ra lei. Acheu mak ti zai ne, sabe ramme wang gu de lei. Zai pakechumbe ge, division and gossip. Pelâng champat penai, katelumbe, kibe, tiakbe. Zene Ephesi peruak 4 gu pedum 3 gene, make every effort to keep yourselves united in the Spirit. Herui ge kat tew ze bam ra hang, nang daubui tâne ’nran ze nang nguakat tew bam lau. Binding yourselves together with peace. Hegei tenaibe ne, kat-kat ze pi herua ze, kangkat tew bam ra hangge, nang tew bam lau ze lei. Acheu bambe luage, anui dage disturb tew wangbe ministry ge kakebuakbe ze wang gu lei. Chi wangbe ze ’ngkau laube ze, kat-kat chu tibe, kibe, zai pebau champatbe, pekiangna pekiangna tewpatbe. Anui haimena dage talent cham cham bam lei, anui tewchibe du cham cham bam lei, chize pei gu kara lei. Chizene solution pat gu lei. Ki bam mak ze, pei gu kaibe tâtewbe gene solution pat gu lei. Anui gu worship, raki ge wang a worship tewbe lei ze, nang gu gift, nang dage tewchibe, nang dage pei gaibe, heleu tewchi rabe du la, ketei a chime du la, zai hesang wangbe ge, recha ai chime du la, zai hesang teleu chime du la, zai nggua ai chime du la. Acheu ze, mi ne, mi ne tewchibe chui ze wang lu ze tew ra lei. Achu a welcome tew mak le. Welcome tew mi mak sang le. Tew mi mak sang lei ze ki ra sune nang tew a kau, i tew a kau. Chine, anui gu worship rune mak ge, anui ringting lei ze, ’ntobi, ’ntobi, ’ntobi hang lei. Nang gu talent, nang dage tewchibe ze teilung mak ge, miramme du rune ki bam di na, nang dage Hera ne pei gaibe talent ze chaikeu de lei. Chaikeu ze chigene ringpat lak tibe luage, chize miramme ne nang dage ngauyibe kat tu gai dau lei. Chine Apostle Paul ne herakiangna ne heziemmena pum du tei kedai ze Rom peruak 12 gu pedum 4 ge, pa ’nduage seu ze rang de lei. Anui pum ze pekhei mereng ta bambe, ze pekhei ramme ze, a ba du da, a mui du da, neu du da, mi du da, kun du da, pi du da, pelane ze, kat-kat du nang ta de lei, heu du lakbe gum ze, kat-kat du kannangbe gum ze, herakiangna ge hangsangbe ta ze, meki tew mak rabe gum bam du, hangsangbe ta ze, meki nai sangne tew du tew li lakbe gum du bam mu. Kane chi leine ze kai herua mak tina pum kat chang mak pe luigum ze, pum kat chang ze anui Khrista ge chang ze tâtew ra lei kacheube ze, Paul ne anui da hangge pa ’nda tew ze aipau du rang de lei. Zai choir kat ge heleu tew zene, haimena ne peruak, peruak, peruak pa ’nchui ze, tewbe ze tew ’nchi, tew ’nchiapbe du, buikha ge tew ze tew ’nsam di zai ne, heruak ze, karemingbe ze seupat ku lei. Kane hangkat ne, tew ’nchi, tew ’nchiap kai ra du ngarau ze, tew ’nchi ze pe kar ne, tew ’nchi lang ze tew bam de. Peruak, peruak ge tew mi zun tew mak tina, heleu gu karemingbe ze anui seupat mak ze, seusia ra kai tu lei. Chigum ze, herakiangna ge anui tâtewbe ze, kat-kat du kahelitbe mak ze, anui suikat tew ze, hesui ’nsam ze in harmony. Hesui ’nsam ze anui tat ze Hera tâtew ra hangge na lei. Hera ne anui hangge plan B pei mak lei nui. Plan B a anui ne mâ tâtew ai tew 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 du lang ne plan B keu lei. pa kenabe pau try tew dai ra seu lei kane, Hera ne anui hang pei ba plan A runne pei lu nui. Plan A ze chau laube ze nang lei plan A ze. Plan A ze, Hera gu plan A ze I lei. Railangbe, chat kai dibe, tewphui rabe ze, anui dage Hera ne pei dibe kau lei. Chiziegene, nang ze, I ane ya, mekang rau wang ze, mekang du tew lu mai bam sung, I ane tewchi ta lei, heleu du tewchi ta lei, ntha chi ta lei, ntha ta lei ya. Heu ze, nang karune nang chu minus tew se lau. Football team ga chi ntha ta lei, heu kau du bam dau bui lei ching di ze. Kane Hera heguang ram tâtewbe gane, nang ze, pechaime ntau lu ze, miram du tew lumpeu du tew ga lei. Nang outdate te mak lei, ring tâne, nai chuna, nang tewdau bui tâne ze, Hera ne pechu, nang chu lu gaibe zai Hera gu ministry ge, nang chu tâtew ra hangge pei bam kau lei. Chine nam ramme tew lau ya tewchi ta de. Hena nam ramme hingnam lu du ya lu ta de heube ria kau lei. Hingnam du lu lau, Hera ngeu du tew ndi lau. Chipau ze nang ring bam tâne, tingmik yibe na hang bam bam tâne, heba heguak ze tâ yibe tewsi bam ra hangge Hera ne nang chu pei kau lei. Chine bench warmer. Ntau lu ze mekang du runne tew lum ze kechung ze ho, ho bambe runne tewpeu tew mak ze nang du tâtewpeu su sing ra lei. Zai tew ta de lei, ya tew lei de seu mak lei. Ring tâne tew ra lei, tew lu bui tâne tew ra lei kacheube du anui chi ke lei. Anui gu tewchibe, anui gu talent, anui dage Hera ne peibe kela, ai ramme leine ze, anui tei lu ze, kat kat guang gua ze Hera ngeu dibe hangge tâtew ra lei, aize Hera lungning lei. Zai hekap kaibe ge, Hera tâ, Hera guang keram kedei ane, kenu rang di gum ze, hangkatne tew ra, tew kam lak lei di zu di lei. Kane anui haimena herua kam lu ze herui ka'nchibe ne ni dage pumchibe tei lu ze, anui tâ kedibe Hera ngeu dibe anui tew lu bui lei. Keraibe Korinth perak 3 gu pedum 9 gene rang ai de lei. For we are laborer together with God. Anui ane Hera nai tâtew kansambe dui kang de lei. Nang keneime puipeu hangkat chang de lei ze ane, Hera nai tâtew kansambe hangkat leibe nang runne nang chu riam mai lu ze, nang lei ze, I lei ze, tatpat ze, heba heguak kai ze tew ra lei. Ki rabe, tiak rabe, kedi tewbe, helia gaibe, chipau ne mâ du Hera guang kedei hangge ge rabe ga lei. Nang ki yibe, gari yibe, ndaikime tewbe ne du Hera ngeu tew ndi rabe ga lei. Nang ne nang dage kedi tewbe bam di na. Kane mâ du ga lu stu heba heguak ze Hera ziegene tâtew bam zai, nang tew ngam bui lei Hera ngeu dibe, chi Hera ne nang chu kam tew lei. Anui ne Hera ne luneibe tâ kedei peireige tewphui rabe pamphui kat zane, anui tâtew kaheruabe gene Hera luneibe tewchang gu lei. Chine Hera ne, God says He wants all people to be saved and come to the knowledge of the truth. Aize, Hera ne, aimena, ’nripatpe ngau kam lu ze, ka'nzeibe chi lu ze, penui bam kam ra hangge lunei lei. Hena chipau gu tâ ze tewphui rabe ze, evangelist peu karune tewchi lak lei, tew kam lak lei, pastor peu karune tew kam lak lei, sta ze, nang du, I du, anui gu community pe bau ruage bam bambe luage, anui mi tâ mi deu tew rabe leine ze, anui ’nsakpat ze tew gai ke lei. Pelama, we all need each other. I ne nang chu nang lei, nang achu nang lei, zai pa lei ze anai du nang lei, zai anai lei ze pechu nang lei. Chipau ze ning ai lu ze, anai I ne tew bui lei, pa tewchi lei, tewchi mak lei, seu rabe ke lei. Hera ne achu luneibe zane, heba heguak ze tâ kedi tew ra hangge, tewphui ra hangge lunei de lei be chi lu ze, anui Hera gu ’nggua ze kangkat tew ze ’nggua bam ke lei, seu ze kechang ai lei. Seu lumen tew na reige, Hera ne hingnam gai, zai tew ’ntew kaibe peichang di lau.